Oi, Tere! Oi, Tere! Missä oot etsin? No näet, siinä on niin paljon mäntä ympäriinkin, että tokkait tulee niin, mis juba praegu olla. Ja ei taha neid nagu talveks jätta päris siia mädanema siia muru peale. Et siis koristaks ära. Kas sa oled siis tubli või? Ma ei tea just kui tubli, aga kui sa nii ütled. No siis vist oled ju. Kentsi ka koristab siin või? Kentsi hoopis kastab seal. Noo, Kentsi kastab. Mis sa teed seal, Kentsi? Kentsi teed? Mis sa teed? Õõõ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 
Aga et on sügis käes ja vaja riisuda ja kõik. Jälle suvi läbi ja kevadel tuled ja teed siin kevatöid ja hea meel, et varsti suvi ja mõnus ja aga kahjuks ja see meie kliimas saab see väga ruttuse hea ja tore ja rõõmus otsa kahjuks. Et võiks olla niimoodi, et 9 kuud on suvi ja 3 kuud mingit muud. Aga meil on vastapidi. Sitte suusa ilma. Jah. Aga siis jääd aega. Ma juba filmisin. Ülevalt me riisusime ka kirk ära ja siit on juba puhas.